KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KISII FM. Nitkolia lero alamis itariki 29 mutinyi no kianda mwaka w'ikirwere 2022 right on time to kwariania asa magazeti aito itkolia lero. Morning brother brigadier. Good morning Jacob. Morning to you too. Wakire bya nyasaye nomuya moneno muye chinga kichonsi. Nashukuru kabisa. Endo tanyoreri bagatumiranira sembeo. Yes. Elinde kumanya bategeri baitu bunere naro ya ito botambe. Kabisa. Kwa kwa namba ya gazeti ya Taifa Leo. Okay. Ase page ntangani yakoteba ni serikali ya Robo-Mkate. Robo. Sio nusu sasa. Ni Robo-Mkate ba kwa serikali ya Moske William Ruto mokonyo na Rigathi Gachagua mo prime minister waziri mkuu na Musalia Mudavadi na boigo mo speaker wa senate Amason Kingi gatia baraibande balia babete promise na kulikerana nga onye tuguchia kuiro borai goikatu konyore biro gete na aramangana mulikeire kabisa CPG entangani gazeti ya Taifa Leo kubako kwa ne gazeti mbwatene ya The Daily Nation mwancho motegereri tariki 29 mutienyi uga mutinyo kianda. Yes. Mwaka 2022 ritikulia ramisi ose throwback Thursday as a headline yagotebanga 13th Hague man to die. 13th Hague man to die. Monto o 13 oyiulenga oyo mase bali babwatiraniria ase kina kialenge ase kigambiro giensengi moyasu ya International Criminal Court ali mu Hague, Netherlands. Abana bakwanira aba na kitwaro ki witnesses biroli because he was one of them. Mungwano yokorokunga Paul Gisheru togetega kweta senchira yobotutukanu eki nakonye kimubwatirane tienkelinga na asoeru agosena na asoere tu asekigambiro gya International Criminal Court ingana abwatirane tigusana sogo bribe abasaidi balenge go testify asekina kya mubwatirane ti murayo bono bwense ya Kenya William Ruto abu asoko na jakwale go chikuruwe in a few weeks go sekene na abwata mamochai go sta abwata mamochai asato getokweta senjira yobotutukanu yomba mwaye alias chinsemo cha Karen memo cha Nairobi bono naroche utararwa somugano yo naroche mamu abo mwakili yo nyagusira lakini nataka kukwana ega sepeji ya kabire familia yabone binte kukwana mbiriko okay statement ya ruru kurase police ibere chiko contradict because statement itangani ke gotebanga omwano ye barenge nero tebetingina inga tato bera unconscious okorrege ntonkiranywa utantaniro twaresiororia muna nginachi goja akanyona mwisho nero bere unconscious oroboti ronde ruwabanyanyi borogotebanga muga wakili oyo nero jita akanyora bonse babere bara unconscious. So people are asking, how can the police give two different statements? And number two, the medics father found the son lying on a bed with fourth. Yani abwata maura kurubulwa. So bado uchunguzi nagenderete because no mugano mutambe sana kura sepeji akabere upake peji ya gatatu inganki kairete umungwano yo gukwa senchere ngabuneye. Bado kuendelea somugano yo ngina mwakili Paul Gisheru naruche clip gigotaro mtandao ari gotebanga ekero kunyoma kwana manyanga yuko nyoma makuru
abakwanete bono ngane ibado nturanye manyanga nkiamineti kina batete ngakero muntu kunyoma karama nyanga yukurusia abantu ko which means ng'amang'ana n'arabu amangi sana means ng'amang'ana n'arabu abisire batende gentu kerasese kendete ko basaba nyimbo kelingo botukimbo gendete na ekene nkimanyekane boigomba begetega igang'ana ki abantu babere bagukwa bu 12 kolengana buno bali kubwaterani wase ekigambiro ekigeso gya International Criminal Court mugano ino ore page ya kabere weke page ya gatata senga seti ye ase page ya kabere ya gazeti ya Taifa Leo ekwera wikiranu na ninki kegerete bakonyoruka Robo-Mkate serikali ya nere muske William Ruto bagoteba kolengana bunayananete amabaga nababwatani bali bayigwanete ninkerete bakanyiruka nusu mukate nabwo serikali yabwekanigwe amoneli ya NAK yo mwaka w'ikiro 2022 mwaka w'ikiro 2022 ekero muske mili mwa ikibaki ya swetobisi nabwo yalenganirwa na nusu mukate yo mwaka w'ikiro 2022 chingaki nabwo twaroche chisegi chiakolekanete imense ya Kenya magayo bacholio banene ase boigo bado mbairete nga ninki kigerete umurai wense William Ruto acholeta bana siasa bange ase cabinet yae nige kworokinga nigo atete kwebanga na kwirobele bwikiranu asobocholi bo mwaka w'ikiro 2022 kiagera abawaziri abaiga bado barabana siasa abarachiko mukonya nande kwene kingonyalire kwegere ikirugeke kyuburayi yobane bwense mwaka w'ikiro 2022 mugano ino rumurikira sepeje kana sebagote banga how Ruto settled on cabinet nominees imbinu kie yachite atumegete paka gacha guikira bali yacholete guchiko baba waziri ebimo byabo siasa na inde galigereti siasa ya 2027 ikiagera nata kaberi elected kobe president but now igento gochiko twara monyogiro onkelinga ekatiba teri wanchera mokoli emerembo ndi bwensi bwa serikali gokole campaign bono already ababara asabe ase aba waziri ngakibago chikokora au kandei kana kama out como campaign elia it doesn't make sense because inkwara timu ya Kenya kwanza kukura sana ngana kiaba waziri abuli bale gorokana koba ase mkondo wa Azimio akiba kole campaign again lakini mbako lete nini of course mbako lete ngentongere kiabete so why should we have the law maitwa kikuja na kumieze itu ya Kenya ngitoko twarali na kikwate beranga mbago chikonyara gokora bono taka gokorete nga mbache bakore siasa na kine ngeko ekiara ntwara bago aka siasa yes siasa kabisa uronga na ngetonge beti ekintaro chikira chigutanga abana barumba aka siasa anyway mugano ino ogendete bakase page gatana sibagote banga aba bachoru ko baba waziri ko bagachikogenderera kuganyake bataraso abisie kiagera mbagwente ko ba vetted as a National Assembly a committee ko ba vet as a National Assembly ke kurukunga committee National Assembly terarosia a committee elections because Zimbabwe ate kutware committee on appointments ekoba chaired no mo speaker we National Assembly committee ya rosi committee yende onzi ya rosi was a National Assembly so we kabaga ndere kuganya baka committee ejibe constituted a committee ebe ku in place on appointments alafu committee nere ko ba vet ekore ya ba vet ri bali koroboti roko ba table as a National Assembly boningi mekoro ku plenary sitting ekero ya approve whatever way da bayelie go seba kora amendments go seba kano monto or something like that kego etigwa then the president will go ahead and swear to monto na kanwe asenye your numbers bono kuna kuwa boli boli eligo asepeje akataona na kabere aba bunge ba Azimio bono iga bagotebanga abantu ababete nominated lakini babwate bina bya corruption muna bono musubaje Aisha Jumwa noyo mobo umungwaro kurukunga Salim Muvuria koro Kilifi bagote baga tutaonana na wao bungeni bawe tabali tawe yendonge barakole numbers yebarasoka ko rubunge mugarino uraze bije ko senate mugarino uraze bije ataona kabe alright ase page ya gatatu ya gazeti ya Taifa Leo bono abantu bali bagufuliza nigo banyorro omweso gwokweyana maiga ya umurai bwense muske William Ruto gokeya ebeseria ekero gufuliza ekero gwakana ngwakana ore besegetere igoronke bese getere igoronke bone lyo gwakana
kobanga bono ne turanyeruke interest yabirige okay wa ase kerongo gete ekigera chiko konyo mwananchi ino mo bisomo nene bwe company ya Safaricom by the way obete gakuralia ruoko the deputy president was there na gutika the president no alenge na gutika so robot yoroiga bono nigo ekweneke nga wetane ba Kenya chi million chiminye mbachi korusigwa bali babikira sense mu ya CRB ba sabiri chibesa bakabesiri chibesa bangire kwene chiloni very blacklisted mbachi korusigworo asendo cha abantu bagendete sana gucengera egenteke mbagwatu mugano wigase biche gatano kabire bigongana ki ababwatani be baye umurayibwense ya Kenya musike William Ruto kurwa sorogongorolirwa Western babete bagutibusiko kurwa ase cabinet yabete kagochora abantu barenge expected sana kobekwa se cabinet yunga muno mubunge Mumias East Benjamin Washiali uyo bero mubwatani yoyo mukongu sana by the way asama tuka mange mukwanere Rashid Chesa mukwanere Cleophas Malala uyo sirie kerugo kibogaba na bwe county iyo amona barayibanda abange bagukwana gaiga mukwanere Chris Wamalwa uyo sirie kerugo kibogaba na bwe county ya Trans Nzoia amona abantu banda abange gaiga so mugano inora se biche atigara so mugano ima ya komanyete naruche galia cabinet ministers abachole tubale yangemero ngebe na babere na kongusano manyete kuisanikikira umuntu nama bagali ekerare limited tukonyara kubeka kero umuntu batire nama bagango chale yo PS karachira mabagali yo bwambazi dambo kolteki mboro chibod ni chinyinge sana abantu batakeri gote na I think corporations mo raibwenzo muske William Ruto na amanyita abantu bari bamukonyete na nagendete ko bari ward ngora bado robot yondo china roire rukwanire ga page ya kane ase abamenye be county ya Turkana na bari bagatebanga mungwana ukorukwanere na Noka Josephat na Noka ngati ya bari barenge ime sana ntwamukwanire thigoro bono bakirega bakorera bagotene uri ngo chief agent ngikiawe na Noki ngayare ngaimweire na Noki kiagera never actually mo chief agent mo chief agent ngaimwatwire na Noki aiga Turukana ntwanye gutwara mwaziri mwaziri bagide twatwara no yomubiko korukwa John Munyezi nerebie kabakwinyora so korwa ense ya Kenya enyora buzibole bono ngo boli balenga ina Nokia kolteki ngaiya igabantu nabange sana bakobolinga nabantu babwato bolema bayishwe statement goro bagotebanga kieke bono ngaimwato tigete ntwaro jeni ase cabinet itayoro noyo mwa so what's going on kiagera tu asenetie chata nabantu babwato bolema nga moto ega mwari gotobeka naka monta kama baitulenga kimwato koraiga so abantu nabange bagende kubolia maswali lakini I believe nga muraibwense na tone ngora na twateba kiro muntu takonyora mulige no ndindi nyoro ngati abantu bali babule tali tukaburinga kai akindi ndi nyoro era lakini nekagire ngana barasa kwebwe bonya kiro gwe committee very powerful ye budget as National Assembly chatungoje tuone pataendaje kabisa mugano nura sepeje gatano gatatu giga so munyarokoyo makulera gotebanga na nyoro mwana munyarokoyo mubwe myaka emeke itali ure below 18 years ni na nyoro mwana sengenjo na ali kunyara konyora ntetere chichigo tango roiboro kai ngego bono ntubwene to ba loud twekonya bwa ende kikianginyoirie na nyora baibulgete bakamba asto kwa ndimi pire getio mai to kwa na kuisaranza sigiteiga ukirete abangino matena bangina ko gamba bale abangina ko gamba bale mayaka manyete ngategeranga kumingwa iki nkanyoro mungino abangina bakonya kugamba mungino hote bangumanyete muiskoli na ranga igentu kera konye injira ngora bamure bakonya gutinaga ali para igentu kera konye mete na mwira kabetwe sindani umwana yakoteba umwana goje mbona umwana yakoteba na betwe sindani no umwana ulo sem form 2 obetire sindani ya family planning yani ngakuminga ngabono manyete bona anya kominyo kabwo abaisi nabanya gutiriabo maitenga sinyo sana ngazinyi hani as a parent saying that moiboli bo umwana yere urochekera kwa moiro obetirwe sindani elia ya family planning umwana ule form 2 igongi kwa matebi yabasoiro mutubo nebi bakemura mugano likiri wega senga igo kwa matena naki
no bwato bosibole kwa kende gyonse urakore kagicha tondetera mwana kuona so nye kwa moiro bosibole obu gwatangirenda lakini marwira aro kwanya tangire umanya guchakurira maiga yaye ngana kio mwana one ataraba pipo ngana kio no kwabutire gaiga nayo gerete abo no abana bauchi bagaruka bo yo nyomirwo mwana oborire bono mwana oborire gwate mwana ogarogire nayo kordegi nayo rogeto mwana epeji ya gatano bono abamenyi ba orogongo rwa gusiengima niko bamuganiri omosikia Ezekiel Machogu uyo choletwa ase wizara ya Gisemi gokore meremo wake gasi bune eri matiangi akorete iri bagitu batanga Machogu boni gaga ni wake gasi barakabere iri bagitu bateti ake barakabere bateta ake gasi bune eri matiangi akorete no bagoteba bono ikera bonero omugusibwe ekora ase wizara ya Gisemi gose generally ase cabinet nere biekoro korwa rogongo rwa gusi niko bagoteba bono goikachi kokore gasi ase bagoteba bono wizara ya Gisemi nainde ekere kurigirirwa nigo abarai korwa gusi ase chintunde inye bacho rukorwa koba gotenera Gisemi bagoteba omwaka o 1975 Dr. Zakari Onyonga oyure tato mwabo mo senator we county ya KISII Richard Onyonga ne Roberto Mwaziri Mutangani akabwati wana Professor Samongeri mwaka w'ikiruwere na isana isto ko mwaka w'ikiruwe 12 na bayiga karabwatu na Dr. Fred Matiang'i mwaka w'ikiruwe 10 na isto bono iganero soiroro Machogu asebono bambolinga Machogu tigakore gasi na bago bamwakire sana mbuya mono murai bwense asoko mochora Machogu nere guchigotenera enseme yiga ye Gisemi magano ligwa kwanangana kia serikali irachi kubarusia chimilioni nya bakenya chimilioni nya kurwa se kiombekeri ya CRB no ora se pichi 10 bo igomo munyagitari yo muniga chira se kigambiro kwamererio egetambukiro kyo murai bwense ya Kenya Mosque William Ruto como nominate Joseph Koome wechikoba omonene bo banyimba iga imense ya Kenya agoteba ngagabune tirichiko nomination yeyige bwenete korwewa moneke ombege korokunga National Police Service Commission. Igo gatumete nominate. Yes. Agotebaganga babwente ko nominate ya Marieta angere abantu batatu and then from them amago choro yomo. Bon ikiagerane bakora baka interviews. Bagotebaga iga bona achire kotini gotebanga gatumigete chinguru cy'umurai bwense gwetanie kerengo asoko munemu mungwana ukurukunga Jafet Koome gwechikobo munomini right no ora CPJ 10 asenga seti yega ya The Daily Nation boigo ne bwato mugano CPJ 14 na ki abajumbe kurwa sorogongo sebe kyamagia Jubilee bono iga bakurwanirira obo commissioner sekyombekiriya ya Parliamentary Service Commission Parliamentary Service Commission mukwanere Aden Keinan mukwanere John Waluke mukwanere Jeremiah Kioni na bego mukwanere Yusuf Hassan au bakuriya ugo chigotenera ekyombekega ya Parliamentary Service Commission gosoba commissioner right yoranga in the former parliament oyonde na renge one of the commissioners mubungo borabu former Ben Momanyi he was one of the commissioners ba Parliamentary Service Commission right ndimo kanora CPG 10 kana singa seti ya The Daily Nation CPG ya gatana gatonga ituro aboroboti rwanirwo mwerio bisero bye chigosona bagosori antu kumanyo motegereri togosonsemo ya kabire yes umurai bwense ya Russia omoske Putin ni gararirie koira chinse mogete chia ense ya Ukraine asago tebono abamenyi bense ya Ukraine nigo banchende koba abamenyi bense ya Russia gatie mechieli agoteba bono ya beire yense ya Russia ngamona Donetsk, Luhansk, Zaporozhia na Kherson ase bado ense ya Ukraine egukana na gotebanga nigo abamenyi bense ya Ukraine babetireti go gusaina chifomu gete chikubanjira ko bamenyi bense ya Russia mugano noregega yakuba CPG 24 bwa saba abaruwali gusaba nas bate birenga tiga chinkwana chikolekane gati ya barabwamo n'abagabana beach county aho elinde gotanga emegomo aho boy gokorwa se county ya Tharakanithi umungwano korokungo mu inspector w'abanyanyimbo
ase chinseme chio chia ase police station ikurukunga Mara sub county nigato getega keruseti yobo moya so wesungia nyumba mwaye ase sababu itaramanyekana can imagine mwenye nyimbo bwate bakibunduki akuamwe wesungi na kwerusia yobo moya. You know, I don't know what is happening with our people nowadays. Lakini tiganya saa konya abantu baye bamanye ku manage stress na depression na frustrations chigasi na disappointments ekiagala these are the major causes chia abantu abange wait na kwerusia. I think ikisemina nchika ni chinyinge sana seminar na trainings chinyinge asenseme y'abanyanyimbo sector y'abarimu sector ende yonsi what pressure yegasi. Yes, once in a while none wiki osomotienyi abatalam babwato bumanyi actually don't have a mate into we are exposed to a lot of traumatizing stories. Neke na ando maito no murali na kong sana unabono iga na bera to kini bwate michando yane mingi sana lakini suranga ne iriko bekaga ase kamera ne riyo moko ando goikosi maeli lakini nsa ngoro ime oya etirete sana. That is true. It's true kabisa. Yeah. Hiyo nao nakubaliana 100%. Ene katika gazeti yega pull out ya DN2 mamuli kategori ya magana ya malemu bako tebanga nkiye kugera kialeta conflicts asa magana ya malemu nkiye kugera mtina biacha sometimes ena acha kurealize nga nokugorobo lembo. For example tuliko tebi familia unga kwa kuleta kataligeta title deed unte umaete sobegeta yeah wakwa muntu tayo maite osenkwa watu bole maso bako chiko bwati gochia abantu bataka kubugira apa bakwenda gukora research banyoranga litandire register asobole mbobo nkiye. You know binte binge bana. That's what I always tell people. When you have property, tell your family you have property in place ABC just in case. If you want maite pin ya M-Pesa very important. Yes, because na changa mwajuzi because owakiranse my friend yogire kenyumba ubate chibe sempesa kabisa chikorangiria takisiye ko konyo bugima bwao lakini injira nzeyo chiko access because okonyora most of the time no gosibuka kuri gutayo timanyiti ninki okonyora umuntu abuna gwatebira bwate chibesa abwata mali amange abegete mbali akabese ti abantu chibesa none era akabese ri chibesa gose akabese te none ere lakini atamanyiti family bono ligwa kuri se kwanyora muchando ali okonyora cases chigo cha chinyingi egento kigane iri gosira kuba transparent negento kiengenjo sana yako abantu bakule bwana abantu bakule lakini bagudaya abantu chibese chinyingi lakini the family doesn't know elinde bagendere kubwata chibese chibatiga abana babo bachandike mutakaime school fees yabo labasari kuchas chinka because bono bune bengi let's look at like a case as chibese chire obwata usine fixed account a locked account obegete chibese chia gororo then wakule andake no next of kin to kabegeti family ya to kabegeti mukago kwa ebeze nga yego chienda ze benki unclaimed assets nchiroro like umbegere kurukunga unclaimed assets serikali na bego cha yachi to make after some time. You see now because they are unclaimed. You see now tiankwa nege take kindly because it is affecting our people. Ingoli geta se next of kin as records chiao chibengi asobegete investments chiao ingoli geta next of kin to inse kuboli na abantu bare ni marriages ga ingoli geta next of kin asebengi yao wikonyo leida banyo maine kabisa lakini ali gete gose musubati omwabo agatika mukae osengina gose muromu abo mukae no harabana lakini spouse no erega iga tai as next of kin umanya gukwa amali ayanga kibona ko watiga abana bawo babwente ko benefit immediately ngo claim chibese chi wana ijuma itu mungina claim amali ayo aina yo mungina igo mungina nere kusema I think mayaka igente kinkiga ni discussion nandi tukietonyona no mutaalamu osomerta mangana ya turasomi umugusia asabe tagima but I would propose iga kero bwate bintu just let your family know nga nimbwate bintu gete nimbwato bole masegete nimbwate gari asegete nimbegete pale nisa niye yemo just for them to know should there happen anything nyagete nimo kabese tibesa gete so that nerna because muntu nakonyora okukabesia nando okwenana
nekera ene n'omuntu naranyora ko 100,000 Yes. totebeti family yago n'omuntu ogosigetaga kwachi wese chikakonye family yago lakini tobatebeti ekero maybe kuwa kuri kwa bahati mbaya does it mean ng'omuntu oyo sali because nyangu atebetie family roche nanyare uchi claim anyway toso asidondo kwa ngumu sana asidondo litikolia lero ndete nkorusia nkoire Nairobi chinzema cho moja kosi Nairobi rendo bo chanja mboro sana babatebanga kuruga wende Nairobi ochikomenyo wekana yeto kinga no bwate extra mind kozi yeto ke umeregarega hivi mtaa utakufunza mtaa utakufunza ime ya Nairobi kanisa yemo niko yamo beteretie umusacho yomo koira ni chibesa ba mochangirite enda chiko kole nyangi tugete ncho igen tugete chibesa chika changu chugo kumia metienye bere metienye tatu nyangite ya bao chiko monyoro gocha no musubati kani oyo ningo this is my beloved wife ana mumanyeti ngakitoko manye nyangi ngakiwakolete kabete lukwira ni chibese yangi nyolie mayaka nkorande umuntu ogoita nonya ni social media ogoita ngina social media ngokure komoita deno manya koigura chi nsemo yoko changa ochangiru sana ochangiru timaiti umuntu no yoko chago kusomo wako ochago kwa aronki ocha okalekana egente kamo quickly tiakobo mwango gochangira abantu WhatsApp igoro ya matanga abantu abo tumaiti monto iyo tumaiti muirio iyo kwete nkonyorole ne scam abantu babera bakora squeeze monto korosi WhatsApp watebanga ninkwirire ni bwata segete nchangiro monto akamasa kume na inda abantu akomenta se WhatsApp iyo mbali yamanyete batayange batagende sobo ko mwapole matanga atari we exist number 2 nkwana abantu batatokora chinyangi a marriage is a marriage and I'm saying this, get me correctly, tindi against ye nyangi because in chomo nyenye kolete but what I'm saying is this, don't be stressed bakoso amadeni menga senge jotate ko kole nyangi okokia bantu just for a day umanya gutigara waka na madeni ni chi loan for years oburwe ento okolia right. Marriage is marriage. It can be marriage with the kanisa inere nyange abantu bange batagete it can be marriage with the office ya Attorney General. It's recognized in the law a certificate neyemo customary marriages in China accepted even by the constitution of this country again to kiwete go chabosio Jacob gotokorwa no bogi mabwaino ne progress mugo jikomeke in life because marriage there is margin to marriage after karo arusi chisuti ne chigawon nejinet jinda bwa bantu ba siarira mauga sarikire bajirenga life begins wate anokolte nyangi kabisa na nche tinda akora nyangi ero na ende it's your choice, it's everybody's choice. Ndete ko open ndete nga eno mu Kristo nde akende tindo chingo chikonya kora bwango timanye tininkinta nyanjere timo ne nyangi but are you not living happily? Are you not having a family ane biere emenyete buya cause now witness tigente kemo ase nyangi akoletwe mambiaye bantu bari bakararanjara mambiaye okore nyangi rero mambiaye bakararanjara amadeni cyanga kiri bagolete kigoni kiri kinyangi wakana abantu bari bakangya gocheme cyande gacha abani kiskuru bagaserigwa umayete kangi gorenjera gete kantebe nga onye turaba buyo onye turaba stable kia okore nyangi osonye koko kora to kore standard gete ngoko saba okay to koko kia bantu standard gete era gotigo chiko engenda because you can get abantu baitande banyuma lakini bane baitande the following day because kama tebanga nchena kabesto metebeso yeducha kurusi ukakabeza guru inga muga aleta talinge na sabete kose abantu baruanire the following day after wedding igento kene mayaka igoro ye nyangi timanye ti bado ibine bintu bigana iriko kwanirwe kara sekero because chinga kichia kare chinga mayake chia lero a story musani ona ntebetie okolete nyangi timanye ti ngakiura ekwanire agakore nyangi na kumanyeta machi nyangi ile refresh musubati amugocha kuumerana ekarago cha gochaliago no manyetebo nyangi ile refresh ekero mongwano ya spend chibese kete chinyinge sana
enyangira fresh ni keto no manyete ngaki go tumeka chibesa no mungwano nena tete senginje na anywa rumusubati tigansu pendi once and for all ekera chete ko ikyo musubati oli nyumba maya kebinto mo sacho lia roche nebyo gukumya ebinto byo gukumya ebinto byo gukumya timanya tinga kindage kwane genteke umusubati oyo nabwa toborema bwoko barakabire think you may understand bwoko barakabire but abumbaro amakosa akorete tachiete kotebi musacho uri ono ligerelia bicheye obo tukobori musacho oyo bakumera no musubati oyo. It can be traumatizing and in effect rasumbu musacho oyo for years. Enyangi bakolire. That's a discussion to go to some other time. Yeah, ebirondo chega. Yeah, ebyangire. Enataka kukwana ndevenga. Muntu tako pressure bwana ngakore nyangi nero tokanyete. Unless yo kokolikere cheki ngako chakire nyangi yo. 50,000 each. Muntu tabasa ko pressure na gentunke yago ko. Ko support. Ngana yabo no stress dinga bana tomolembo mboli resijui nini. It is your life. And your family and whoever that you are going to get married to. Yes. Stop subscribing to some unnecessary pressures in life. Go kuole. Menyobo kumabu ao tata. Menyobo kumabu ao bwana. Menyobo kumabu ago very simple. Onekero kole nyangi ngole tachiri mozini okabesi abantu chibeso koli abantu emechango gokubaramera ni gokubasugumera ni ase WhatsApp groups. Otorangelie kerage tokaite ne kerage lakini ne emechango mutini kabisa. Kwa embarasi abantu kwangora abantu wasali bakobosani. Do something you can manage and if you cannot manage it. Seek for alternative means. Tiga ukabesi ero ni gokole nyangi tata. Life must continue. Tiga ukabesi ero ni gokole nyangi. Iro rede. Tiga ukabesi ero ni gokole nyangi. Mungwanerega okorokwendrio muko. Orojisemo chiakeroka. Ako tiga nkwane buna hotel. Ako teba tiga ngirili bagalia bene ko batebia niko mokoleta magazeti bya mono. Tingo soka guchiande mpaka mwasomire. Endrio muko kurukeroka. Banta bange sana by the way bagotumira such a feedback. Yes. Actually abandi bale batebanga magazeti yamo wente ko kuno ya 1 hour. Lakini chiza chiteke chiritoire ne studio. Yeah, chisa ine. Meza chisa ine kota matore sana go chitumekelinde kuba manyina. Nabaige merobeli menge. Kabisa nabaige Dr. Felix kurwa chinsemo chechuni alia. In fact yagotebanga yani asoka kuri nyomboge yachirie kiagera. Nigara lecturer gali KMTC Nyamira. Nari guchake class saa moja. Bona age chisa na ndenga ga kiero. Ngokora magazeti. Magazeti akina motebia chinsemo chia KISII FM digital ugo kore class. You can go there ligerelie. Bana bakunya bugati. Go discuss. Tia tukore yako. Twakorire. Mwancho motegali ngaite kwikirabu no tukuringira ensemo ya magazeti tukoria rera lambis chitali kemero ngebe na kiando mu tienyo kianda. Omwako gwechirubire 22 wikanandi tukoria mambia turachikomea tunasema tosha kwa leo unabutambe lita Jacob Ngeri na nchenkuru kunga Ronald Mayaka kurwa SMS ya mangana mayana boigo liga namba 003. Asante. Right. Ayo narairo borito asa magazeti aserito koria rero. Ayo narairo borito asa magazeti aserito koria rero.